Shalom, mejuah-juah man banta kerina nande kekelengen i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Harapan ras toto kami, kita kerinana i bas keadaan sehat-sehat, tidak kurang suatu apapun, karena berkat-berkat Tuhan tetap senantiasa menyertai kita dan kita selalu bisa rasakan bagaimana pertolongan Tuhan selalu menuntun kehidupan kita. Sebelum kita mendengarkan sebagian dari firman Tuhan, mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i ja bas paksa wari enda, Kam tetap masu-masu kerina kami anak-anakndu selaku nande i bas tengah-tengah jabu kami kerinana. Pegegehi Tuhan kiniteken kami, malem ate kami Tuhan, i bas kentisik nari ate kami megiken kerna kebenaren katandu. Ajari kami Tuhan, salu kuasa kesahndu si badia, kepentarenndu tetap terus ngajari kerina kami anak-anakndu enda. Gelah alu bage iangkai kami sura-sura Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami, reh ngasupna pe kami tetap ngataken bujur man bandu i bas kerina situasi dampar kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Epesus 4 ayat 1 seh 7. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda. Bagenda me kerna kata Dibata, "Kinirsadankulah, e maka aku si i bas penjara erkiteken kudahi dahin Tuhan, mindo man bandu, nggeluhlah sue ras kecibalndu si enggo iaturken Dibata man bandu. Asum tangtangna kam idilona guna ngikut Kristus. Meteruk min ukurndu, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut sapih-sapih kam, erkiteken kekelengen si lit i bas kam. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu enteguh i bas perdamen. Sada ngenca kula, janah sada ngenca Kesah. Bage me pe kam, kerina idilo ku bas sada pengarapen, sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus, erpalasken lias atena. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Moria nande kekelengen i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, temanta, "Kupindo man bandu, sikeleng-kelengenlah kam." Ertina i bas bahasa Indonesia, "Aku meminta kepadamu, saling mengasihilah kam." Kalau tema ini kita kaitkan dengan kehidupan keluarga kita, "Aku meminta kepadamu, saling mengasihilah kam." Berarti latar belakang kehidupan keluarga kita, secara khusus anak-anak kita contohnya. Bisa jadi setiap harinya kita melihat, merasakan bagaimana hubungan di antara anak-anak kita ini, ternyata ada ketidakcocokan, ada kesalahpahaman, ada saling membenci. Jadi kita memohon kepada anak-anak kita supaya mereka saling mengasihi. Itu yang kita minta begitu ya dari anak-anak kita. Begitupun dengan bahan renungan kita ini, Epesus 4 ayat 1 sampai 7, yang isinya bagaimana Rasul Paulus meminta kepada jemaat di Epesus pada waktu itu supaya mereka hidup dalam kerendahan hati, lemah lembut, dan sabar, menunjukkan kasih dalam hal saling membantu. Karena situasi di jemaat Epesus pada waktu itu, banyak sekali karunia-karunia yang berbeda. Dan Paulus meminta supaya karunia-karunia itu bisa dipakaikan sesuai dengan kehendak Tuhan. Karunia-karunia itu adalah pemberian daripada Tuhan Yesus Kristus sendiri. Oleh karenanya, supaya tidak terjadi perpecahan di jemaat pada waktu itu, Paulus meminta supaya mereka benar-benar berusaha untuk memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera, satu tubuh, satu roh, sebagaimana perpulungan di Epesus ini dipanggil Tuhan dalam satu pengharapan, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, satu Allah dan Bapa dari semua yang di atas semua, dan oleh semua, dan di dalam semua. Bagaimana aplikasinya di dalam kehidupan kita sesuai dengan tema dan bahan renungan kita ini? Kupindo man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Tentunya, karunia yang sudah Tuhan berikan di dalam kehidupan kita pastinya bisa berbeda satu dengan yang lainnya di antara kita Moria contohnya. Oleh karenanya, marilah kita bersyukur dengan karunia-karunia yang Tuhan sudah berikan di dalam kehidupan kita. Kita pakaikan dalam kehendak Tuhan, sehingga kehidupan kita selaku nande tuhu-tuhu erguna. Lit nanamna man kalak si deban. Mesera memang i bas kita mempersadaken persepsi sada ras si debanna. Tapi situhuna labo mesera adi tuhu-tuhu sigejapken kita bahwa lit i je kiniteruken ukur, lit i je kinilemah lembuten, kesabaren i bas dirinta, pastilah ya, kita ngasup bage ia, guna ncidahken kekelengen e, seh makana i tengah-tengah jabunta pe, i gereja, masyarakat ras i japa pe kita tading. Tuhu-tuhu kita mencerminken bage ia, kerna kita selaku anak-anak Tuhan Dibata. Ertina, ola sempat kita meganjang rukur. Jangan kita pernah merasa sombong. Kita yang paling tahu dalam segala sesuatunya. Jauhlah semuanya itu dari kehidupan kita. Justru marilah kita tetap saling menopang satu dengan yang lainnya dalam segala kerendahan hati kita, dalam kesabaran kita untuk bisa memahami orang lain satu dengan yang lainnya. Karena ketika kita terus membangun hubungan persadan ras Tuhan Dibata, pasti ada tingkat di mana kita bisa memahami, bisa memaklumi satu dengan yang lainnya, walaupun kadang-kadang ya tidak sesuai dengan harapan yang kita harapkan dari semua orang lain begitu ya. Kita saja juga kadang-kadang tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan diri kita sendiri ini. Kadang-kadang tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan, tapi kita belajar untuk saling mengasihi satu dengan yang lainnya. Karena untuk itulah Tuhan memanggil kita untuk bisa kita saling mengasihi satu dengan yang lainnya. Karena apa? Yesus Kristus sendiri adalah kasih. Tuhan kita sendiri sangat luar biasa kasih setianya kepada orang-orang yang tidak tahu bersyukur begitu ya. Tuhan sangat mengasihi, apalagi kepada orang-orang yang tahu bersyukur. Kami yakin dan percaya kita adalah Moria, nande kekelengen yang tahu bersyukur begitu. Karena dengan bersyukur menjadikan kehidupan kita menjadi lebih baik. Kita lebih bersemangat, kita lebih bersukacita. Bukan karena banyak uang kita atau banyak harta-harta kita baru bisa kita bersyukur. Bukan itu. Tapi justru dengan bersyukurlah maka ada sukacita yang melimpah dalam kehidupan kita, dan kami yakin dan percaya kita pasti bisa mengerjakan apa pun yang kita kerjakan dalam segala sesuatunya. Kita minta pertolongan Tuhan supaya Tuhan mau memberkati setiap pekerjaan usaha yang kita kerjakan. Yakin dan percaya begitu ya. Luar biasa memang hidup saling mengasihi ini. Ada pengampunan yang luar biasa yang bisa kita berikan kepada orang lain. Karena itu tadi dasarnya, palasna Yesus Kristus si enggo leben guna ngalemi salahta. E maka wajib kita, marilah dengan segala kerendahan hati kita untuk bisa kita saling mengasihi. Tidak ada yang mustahil di dalam Tuhan ketika kita mau begitu ya. Ncubaken guna kita nggeluh sikeleng-kelengen. Enda nge si ipindoken Tuhan Dibata man banta. Kita igelari anak-anakNa. Apakah kita mau disebut sebagai anak-anak Tuhan Allah? Pasti nggit kita. Erkiteken tuhu-tuhu luar biasa pasu-pasu Tuhan si gejapken kita. Janah riahen nge siakap i bas kita ndatken pasu-pasu Tuhan, asangken palu-palu i bas Tuhan Dibata nari. Nggeluh enda memang pilihen, marilah sipilih pasu-pasu Tuhan. I bas kita milih pasu-pasu Tuhan enda, memang ada konsekuensinya. Ada yang harus kita kerjakan. E mekap nggeluh sikeleng-kelengen, enda me salah sadana. Dibata si nampati kita, tetap semangat guna kita ndalanken kerna Kata Dibata enda, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, Kata Dibata si enggo idengkehken kami. Kam kap Dibata si masu-masusa, gelah alu bage tuhu-tuhu igejapken kami penampat Tuhan i bas kami nggeluh sikeleng-kelengen, ulihna e mekap kemalemen ate si rehna i bas Kam Dibata nari. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana.